Ok. J'ai pas ma voix dans le casque. Tu peux monter ma voix dans le casque s'il te plaît Didi? Ouais c'est bon là. Ok, yeah. Je le sais bien que toi tu voulais juste faire du rap. Que les potes bougent un peu la tête même si c'est pas durable. S'agissait pas de faire le thug afin de faire carrière. Avoir le buzz, l'argent du buzz quand je regarde en arrière. Je vois très bien que toi tu voulais juste faire du rap. Que l'industrie, les polémiques, ça ne t'intéressait pas. Juste kiffer cette musique pour tout ce qu'elle a d'élémentaire. Je te parle à toi, qui est moi, 15 ans en arrière. 15 ans en arrière, mon équipe est grande. Ma première claque rap, c'est Chief Roca dès lors, j'en faisais underground. J'engrange quelques classiques, du rap c'est franc. Drastique, elle a ce franc, elle veut que je pratique le lancer franc. Que je mette sous plastique toutes mes souffrances, le casse-pipe et les offenses. C'est une erreur de casting et de confiance. Je rappe ma défiance sur ce qui va mal dans nos favelas. Casque de Walkman, mon premier texte rappé a cappella, hélas. Tu sais le rap à la base c'était un exutoire. Un putain de cri de l'âme, pas une vodka pour faire de toi une star. Pas plus souvent des mauvais jours que des sunshine. Donc ma chérie, garde ton amour, je ne vis que d'eau fraîche et de punchline. Pendant que les keufs braillent, les meufs piaillent et c'est le plus style. Lorsque les refs craillent en mode thug life. Dans le rap j'ai connu trop d'accros. J'étais sûr de perdre, trop de raccros sur de même. Trop de ragots sur le net. J'ai pu faire taire ceux qui m'attendent au tournant. Quelques classiques comme Éternel ou même les apparences nous mentent. Pourtant, ne me classe pas dans le rap conscient ou même le commercial. Parfois je suis content, parfois contraint de dire que nos mères chialent. Insaisissable donc tu parles mal pour me qualifier. Un jour je rappe avec Ayam, un jour je suis popstarifié. Je sais j'abuse avec toutes mes contradictions. Parfois on brûle mes traductions. T'écoutes la rue, j'écoute mes traditions. Tout ça pour dire que j'ai beau piquer ma crise, critiquer ce rap gay, mais je suis tombé dans sa matrice, c'est triste. L'industrie m'a rendu amer. Et je te le dis à toi, le jeune rappeur naïf que j'étais 15 ans en arrière. Je le sais bien que toi tu voulais juste faire du rap. Que les potes bougent un peu la tête même si c'est pas durable. S'agissait pas de faire le thug afin de faire carrière. Avoir le buzz, l'argent du buzz quand je regarde en arrière. Je le vois très bien que toi tu voulais juste faire du rap. Que l'industrie, les polémiques, ça ne t'intéressait pas. Juste kiffer cette musique pour tout ce qu'elle a d'élémentaire. Je te parle à toi, qui est moi, 15 ans en arrière. 15 ans en arrière, mon frère. Je m'adresse aux jeunes passionnés de hip-hop français que j'étais. L'ascar adolescent de Sergi Pontoise. Le jeune moi-même. Est-ce qu'il kifferait le délire de l'industrie du rap aujourd'hui? Est-ce qu'il kifferait même ce que je suis devenu? C'est clair, il y a des rêves qui ont été réalisés, mais à quel prix? Combien de frères il reste vraiment avec lesquels t'avais commencé? Combien sont devenus fous? Combien sont morts? Combien ont trouvé la paix? Combien se sont plantés? Est-ce qu'il y a vraiment un plaisir à réussir seul quand on a commencé à plusieurs? Je pense à Erlik, à Abdoulaye, ou encore à Frédéric, à tout le chant des loups. Les frères, ma réussite c'est la vôtre, mes échecs aussi malheureusement. Combien de sacrifices consentis pour cette musique? À croire que le hip-hop, je l'ai battu de mon cœur, que je l'ai saigné de mes veines. Je dois tellement mettre du ménage à trois. Écoute le morceau 3e underground et tu vas savoir. Mais quand même, je vais t'avouer un truc. C'est dur de vivre dans l'ombre de ses idoles, dans l'ombre de ses grands frères. J'ai tellement attendu qu'ils me donnent ma chance devant la scène. Je les ai parfois trouvés ingrats quand ils me mettaient pas en avant. Mon frère, j'ai souvent traîné avec toi comme un petit frère, mais je peux compter sur les doigts d'une main le nombre de fois où tu m'as passé un micro. Pas grave, ça efface pas mon respect pour toi. Et surtout mon premier studio, c'est Sachons dire non. Et ça, je l'oublie pas. Dans tout ça, il y a ce fou de Philo qui a quand même passé des années à me pousser. Et en même temps, Philo, c'était même pas la plus grosse star du ménage. Alors, je crois que parfois, j'ai douté qu'un mec comme ça puisse me porter haut. J'ai eu tort. Philo, ça fait 12 ans que je te crois en moi. 12 ans, tu te rappelles quand tu volais mes maquettes pour les mettre de force dans les compiles de Menace Record. Je t'en voulais, mec. Je t'en voulais, mais j'avais tort, encore une fois. Parfois, la carrière d'un artiste, ça ressemble à une garde à vue. On sait quand on y rentre, mais on sait pas quand on va en sortir. J'ai forcément une pensée pour mes frères d'armes.
Tu me diras, vaut mieux être seul que mal accompagné. Je te répondrai, vaut mieux être chez Bloma et Musique que d'être seul. C'est l'équipe. SB. Gros, j'essaierai jamais de te changer, ni de te couper de la rue, mais j'aimerais que tu fasses exploser ce putain de potentiel au plus haut niveau. T'es l'un des meilleurs MC de l'Hexagone, mais on tourne en rond, mon frère. Il faut voir plus loin que le coin de ta rue, mon frère. Tu le mérites tellement. Je peux pas vraiment te dire de quoi sera fait la suite. Je te parle là, on est le 29 avril, je connais même pas la date de sortie de mon album, alors mon avenir dans le rap. Et puis ça dure quoi la carrière d'un artiste au top? 5 ans, 3 ans, 1 an. Venez pas me dire que faire du bon rap ça suffit à durer éternellement. Non, ça dépend tellement de paramètres. Ils sont des bêtes d'MC comme la Clica, des bêtes de groupe comme Express D, comme les X-Men, les Démocrates D. Il est où Fab? Il est où mon frère Diable Rouge? C'était l'un des rappeurs les plus buzzés de sa génération. C'est pour ça que j'avance en essayant de pas perdre ce truc d'il y a 15 ans. J'arrive pas moi à écrire sur commande, à planifier ce qui me révolte. J'ai besoin de kiffer, kiffer avec une boule dans le beat, kiffer avec la rage, la force, la foi. Faire qu'aujourd'hui dans ma tête et dans mon cœur, ça soit un peu comme One Love. En arrière.